Welcome back, VAC, Voice Against Corruption. Aji apni khan ke Naga manu dukh ekta apni khan ke janai dibo karne aha laga ase. Ki laga dukh ase koile tu, public aro government etu duita major laga, public versus government etu la kotha kobole aha laga ase. Kile hodai koi thaki ase, public khan, innocent public khan, etu khan ke hodai din mentally harassment di kena, mentally torture kuri kena, busti te enaka thaki ase. Etia etu checking busti busti te shuru hoise koina, busti manu khan etu report pai ase. Tai khan enka report di ase. Enaka time te kun manu, youth hoibe, individual, etu la opor te kotha koa khan ke threaten kuri ase. Apni enaka kuribi, ena kurile enaka hobo. Ekdam enaka threaten kuri ase koina khobor ena huni ase. Aji moi Naga public khan ke kotha kobole mon ase. Public khan, moi khan enaka thaka pra, etia tak ekta state major te Nagaland, Naga as a one koa piche te bi backward tribes bi ase to. Kile backward tribes ase? Naga koa major te alag alag kile moi khan hoi ase? Moi khan public, moi khan backward hoa pra. Moi khan ki hosa ase, ki misa ase, etu moi khan nichu dimag pra bhabna na kura pra. Ekbar nichu la dimag te bhabna kuri sabi. Ketia etu ajikali criteria khan TV ase na nai, Sintex ase na nai, koina check kuri ase koina, moi ke kunba kunba manu khan pra phone kuri ase. Moi ke kobole eku nai. Apni khan bi manu ase to, apni khan ekbar dimag use kuribi na. Ekta example kobo. Nagaland employment koise koile to moikhan to army etu khan bishi jai. Ketia army jabo koa time te medical, physical, qualification sob check kuri kena enaka training ke jai to. Training pass hoi kena tai enaka service kuri kut kut jaga te. Etia PMAY-G laga opor te tu koa nisna 18,000 deduct kura legal na illegal ase? Etu question ase de, moi huna hisab te. Aro moi etia public khan logot te koa time te ki hoise? Kunba public to complain di ase, kunba public khan to apni khan to etu opor te kotha bi koi ase, koi ase. Public khan apni khan kotha koise na nai koa time te RTI already file kurina ase. Etia RTI laga report se rukhi ase. Etu piche te ki kobole ase, kina berabole ase, eneka berabo koina public major te leaders khan etu koi ase. Etia koa nisna criteria khan check kura, verification kura, already apni khan ke check kuri di kena, verified kuri kena, apni ke tu pabo lage koina, apni la naam di kena, BDO, VDP secretary, council, aro RD department, etu khan pra apni khan forward kuri kena ghor bonabole ahise to, apni khan bonaise to, etu piche te apni khan ke poisa kile katise, etu la kotha ase to, dimag khuli kena bujibi. Etia check kuribole ahi thakibo, eku nohoi to ahibole dibi na. Poila apni khan ke ghor bonabole etu PMAY-G suru, scheme suru hoa time te tai khan check kuribole ahise. Geotag photo loise, location loise. Eneka tai khan approve kuri kena dise. Etu piche te apni mobile bi kinise pare to. Etu piche te apni Sintex bi loise pare to. Etu piche te apni khan la family change bi hoise pare. To etu to ki eku problem nohoi to. First te etu verify kura time te apni khan ki pa nai pare to. To apni khan ki tension hobole ki kam ase? Etia example moi koa nisna, sipai te jabo koa first te medical qualification sob check kure. Etu piche te apni sipai te service kuri kena kiman 10 years, 15 years, 20 years service kuri na retire hoa piche te apni tu qualified nai kobole dibi na. Already apni tu service kuri khotom hoa piche te kobole dibi na. Etu karne first te check kuri do. Ajikali public ke bhoi khelabo karne eneka bera ke eku bhoi hobole kam nai. Moi sida public khan ke etu kobole mon jai. Hoi, public khan apni khan bi poisa loi kena ghor bonai bi koa piche te ghor kile na bonai? Apni khan bi etu opor voice raise kuribole na para etu bi thakibo. Kun manu ghor na bonai thaki ase, apni khan bi khali government ke thoka nohoi, apni khan bi nichu public, nichu beneficiaries khan ke bi thokai ase. Etu karne apni khan bi etu laga punishment toh apni khan ke bi pabo lage. Kile apni khan sob manu ke thoka laga ase. Government pra apni khan ke ghor bonabi koina dia ase. Ki ki kuribole dia ase. Kunba manu etu bona nai koile toh apni kile bona nai? Etu apni reply dibo lage. Hoile bi etia public khan ke moi mon dangor kuri mon howa toh, etia koa nisna government pra 18,000 kile deduct kurise koa time te criteria etu ase, kun kun eligible ase, eligible nai koina etia check kuri ase koise. Already khotom hoa piche kiman bi check kuri dibi na, etu ke tension hobole kam nai. Etia kunba leaders khan pra koi ase, kunba bosti manu khan pra koi ase, etia RTI jai ase. RTI ja piche te ki kobole ase, eneka kobo de koi kena etu kotha ase. Etu karne public khan apni khan bi ekjun ekjun ke mon mili kena etu ke rukile bhal ase koina moi apni khan etu kobole mon jai. Aro likha pura Naga manu khan, youth khan bi bishi bia hoi kena ase bosti bosti te. Apni khan bi ekjun ekjun ke ekbar phone kuri inquiry kuri sabi. Bishi bia kuri na ase. Hodai rati etu la opor te ekjun ekjun ke explanation call kuri kena, summon kuri na, ki ki bishi hodai, hodai rati nai kobi. Sob jaga te etu la khobor ahi thake moi ke bi. Etu karne kineka bhal hobole ase. Ai, aji toh tai khan laga aha ase, moi khan laga nai. Eneka nathakibi. Aru aji public eneka voice kurina shuru hua time te, apni khan mon surrender hoise. Apni khan etu hosa bisaribo pa nai koile toh, etu pra bi biya moi khan ke dabai kena rakhibole ase. Etia tak moi khan Naga mator te bi kunba backward ase, kunba forward ase koina divide kuri ase. Naga as one koile moi khan sob Naga ase, moi khan sob eki manu ase, eki logote uthibo lage, eki logote advance kuribo lage. Etu toh moi khan sob awaz kurise koile uthibo de koina government pra, NGOs pra, department pra etu ketia faisla kuribo na koina rukha time te aro bi biya, biya, biya la khobor ahi ase. Naga manu khan eki logote sob manu bhabna kuri sabo. Etu pra biya na ahibo karne, etu pra Naga Naga ekjun ekjun major te suku chulai na biya kam na kuribo karne sob manu pra bhabna kuribo de koina apni khan ke etu kotha koi dia ase. Apni khan share kuribi, apni khan opinions moi kowa time te wrong thakise koile etu ke apni khan correction dibi. Kuntu individual, kuntu personal ke moi target kura nohoi. Voice against corruption. Kun corruption lagi ase, manu khan muke etu jaga moi khan ena hoi ase de kowa la khobor apni khan ke share kuri dia ase. Etu karne aji bi Naga manu khan moi khan eki logote bhabna kuri sabo de koina etu kotha janai di ase. Thank you all.